thanglaisu khlaimani lama nukha hinkheno saui mano, obo Tiprasarokni amchai eba Tiprasarok tongmani thai hinwi. Phiya ba bisi brum brumno election phaikha hinkhe, chongmari phaikha hinkhe, chongmari o rwi holaio kami amchaino kuchugo tisatun, develop khlaitun hinwi. Phiya ba o chongwi horjaknairok mungsa samungo nangjakya. Norok o mangpili o nugwi mankha na, obo wngkha Gomti district ni Uttor Bormura bisini Lailak kamini Tiprasa lukurok. Chwrai achai rwnani bagwi kila sakham nogo twlangwi tongo. Belai khe kosto khlaiwi wa bai balwi twlangwi tongo. Norok nugwi mankha na mangpili o. Bwswk kosto khlaiwi twlangna nangkha na. Omo hai lama tabukbo wngya kho. Phiya ba BJP IPFT haphang saui tongo, smart city swnamnai, Tiprasano develop khlainai, sabka saath, sabka bikas. Phiya ba Tiprasani bagwi hinkhe bikas ni lama tabuk mungsa kwrwi. BJP IPFT bisiba laiwi tabuk bisidok bisisini hai wngwi tongkha. Phiya ba tabukbo Tiprasa amchairogo kwrwikho develop ni mungsa phano mari. Phiya ba Gomti district ni Kila Bagma amchaio tabuk tongwi tongo MLA Rampada Jamatia. Kwbang kwbang kotor kotor kok samani khwnao bini khuktwi, phiya ba bini achukthaiono tabuk obo hai mangpili ongkhorwi phaikha. Belai kheno uanajaknai kok. Haphangni phaisingtwi rang rwjakmarok abo biyang thang? Tiprasarokno chubadi hinwi je haphang rimani rang, a rangrok boro thang? Aswk lama hamya nugwi tongwi bahai khlai oborokno lama swnamwi tak phano riya, tabukbo amchaini Tiprasarok omo hai khlaiwi bwsa banani bagwi, sakham nogo thangnani bagwi omo hai khlaiwi lama leta pata twi wa bai balwi nijini hikno twlangna nango, omo belai kheno uanajaknai kok. Tei bwswk jora tongsinai obo hai khlai Tiprasarok lama sitra mitra leta pata khlai himwi bwsa bana si omo hai khlai wa bai balwi twlangna nangsu. Tei buphuru yoksama mansinai Tiprasarok, belai kheno uanamasingcha sogwijak Tiprasarokni thinang.